Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңлыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Сибай ҡалаһының Үҙәк майҙанында еңеү өсөн тест акцияһы үтте. Ошо хаҡта беҙҙең киләһе яҙмала. ВИЧ эпидемияһы, коронавирус пандемияһы кеүек үҙ кеше сәләмәтенә хәүеф менән янаған ҡурҡыныс сир. Күптәр үҙҙәренең ВИЧ йоҡтороуын белмәй ҙә йәшәй бирә. Рәсәйҙә әлеге ваҡытта 1 миллиондан ашыу кеше ошо үлемесле ауырыуға дусар. Сирҙе бер генә ысул менән туҡтатып була. Ауырыу хаҡында халыҡҡа мөмкин тиклем мәғлүмәт еткереү. Төрлө юлдар менән йоҡҡан ВИЧ хаҡында кешеләр хәбәрҙар булырға тейеш. Хәүеф төркөмөнә эләкмәү, һаҡланыу саралары күреү, ВИЧ инфекцияға тест тапшырыу, федераль проект сектарына уҙғарылған еңеү өсөн тест киң күләмле акцияның төп маҡсаты. Наша компания «Новый век», который находится в городе Казани, благотворительный фонд. Беҙҙең яңы быуат компанияһы Ҡазан ҡалаһында урынлашҡан. Мәрхәмәтлек фонды Рәсәйҙең 9 төбәгендә тест уҙғарыу буйынса грант тотто. 3 бригадаға бүленеп, ошо 9 ерлекте Волга буйы федераль округында, шул иҫәптән Башҡортостанда ВИЧ инфекцияны асыҡлау экспресс-тесттар уҙғарабыҙ. Үҙеңде ВИЧ статусыңды асыҡлау бушлай һәм аноним рәүештә 1 минут эсендә атҡарыла. Кешеләрҙән алынған биоматериалға шәхсән код биреү өсөн исемдең баштағы 2 хәрефен генә һорайҙар. Ҡанды бармаҡтан алалар. Һөҙөмтәһе шунда уҡ үҙеңә әйтәләр. Сибайҙа уҙғарылған акция барышында кешеләрҙең иммун дефициты вирусы хаҡында тейешле кимәлдә хәбәрҙар булмауы асыҡланды. Күптәр был теманы урап үтә йәки оят тип һанай. Экспресс-тест үтеүселәргә белгестәр бәкерле сир хаҡында буклеттар тапшырҙы. Сөнки ВИЧ инфекция хаҡында күп нәмә белеү үҙ ғүмереңде хәүеф аҫтына ҡуймау тигәнде аңлата. Байрас Байбулов, Гөлдар Ҡадаева, Александра Юрина, Любовь Карпова. Яңлыҡтар өсөн. Коронавирус пандемияһына ҡаршы прививка ятыуҙы өҙөнләштереү көнүҙәк мәсьәлә. Хәҙер прививка ятыусыларға төрлө бонустар ҙа ҡаралған. Мәҫәлән, Сибайҙа прививкалы акцияһына ҡушылып бүләктәр оторға мөмкин. 15 июлдән урында Сибай прививкалы киң күләмле акцияһы старт алды. Коронавирусҡа ҡаршы иммунитеты көслө булғандарға Сибай ҡалаһында социаль үҫешенә Ярҙам мәрхәмәтлек фонды ҡиммәтле бүләктәр әҙерләгән. Сара шарттарына ярашлы акцияла 17 йәш тулған COVID-19 сиренә ҡаршы прививканың беренсе компонентын яһатҡан, шулай уҡ вакцинацияның бөтә этаптарында үткән граждандар ҡатнаша ала. Для участия должны при себе иметь СНИЛС. Акцияла ҡатнашыу өсөн үҙең менән СНИЛС мобиль телефоның булыу ҙа етә. Прививка яһатҡан мәлдә уникаль һан бирелә. Шулай уҡ сарала ҡатнашыу хаҡындағы купонды тултырырға кәрәк. Бүләктәрҙе тап шул купонға ярашлы отторасаҡбыҙ. Мәрхәмәтлек фонды әҙерләгән ҡиммәтле приздар һеҙҙе көтә. Әйтергә кәрәк, бүләктәр бөтәһенә лә етерлек. Акцияны ойоштороусылар 30 июлдә, 14 һәм 31 августа урындағы телевидениела турай трансляция йәки интернет селтәре аша онлайн осрашып уҙғарып, бүләктәр таратасаҡ. Өлөшлөләр приздарын 10 сентябрь тиклеме мәрхәмәтлек фондынан барып алырға тейеш. Әгәр ошо арауыҡта барып өлгөрмәһәгеҙ, башҡа бында мөмкинселек бирелмәй. Фәруаз Рафиҡов, Гөлдар Ҡадаева, Татьяна Огурцова, Байрас Байбулов, Любовь Карпова. Яңлыҡтар өсөн. Бөтә мусулман донъяһы оло байрам Ҡорбан ғәйтен билдәләне. Беҙҙең ижади төркөмдә был байрамда ҡатнашты. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا Ҡорбан байрамы Сибай ҡалаһының барлыҡ иман йорттарында ла уҙғарылды. Байрам намаҙы коронавирус сиренә ҡаршы барлыҡ профилактик саралар ҡулланып ойошторолдо. Намаҙҙан һуң башлыса уҙғарылған халыҡты һыйлауҙар быйыл тыйылды. Байрам намаҙҙары мәсет эсендә түгел, тышта, саф һауала уҡылды. Сибай ҡалаһы хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов ҡалалаштарҙы Тәҡүә мәсетендә тәбрикләне. Коллектив намаҙға ул да баҫты. Башлыҡ үҙенең сығышында Ҡорбан ғәйете кешелекте, ғәҙеллеккә, миһырбанлыҡҡа өндәүен белдерҙе. Хөрмәтле мусульман ҡәрҙәштәр, Ҡорбан байрамы менән һеҙҙе ихлас тағы бер тапҡыр ҡотлайым. Һәр ғаиләгә именлек, тыныслыҡ, ҡот бәрәкәт, сәләмәт теләйем. Байрам белән, хөрмәтле. Байрам намаҙында 400-дән ашыу кеше ҡатнашты. Күптәр үҙҙәренә һәм ғаиләләренә именлек теләп, хәйер таратты, бер-береһен ихлас ҡотланы. Мәрхәмәтлеккә, изгелеккә саҡырған Ҡорбан байрам 3 көн бара. Мусулмандар ҡорбанлыҡҡа мал салып, мохтаждарға таратыуҙы, яҡындарын, тыуғандарын һыйлауҙы дауам итә. Фәруаз Рафиҡов, Гөлдар Ҡадаева, Байрас Байбулов, Любовь Карпова. Яңлыҡтар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңлыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәруаз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарылыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.